Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen खटखटी कालीराम बस्ती 4 लेन along angtan pen kiwan 840 cartons a horker kineblok banghinia phan police atom pen nebing nang pon Arunachal Pradesh la pen Jharkhand adera long ki jonang jia horsi jakhala banda Nagaon district pen nang thapsi Manipuran ke ponchi pohot Karbi Anglong Nagaland hoi khotkhoti kaliram bosti angden 4 lane KAC entry tax gate arai police checking post along khotkhoti police atom ihum atrak along kiri kurup dun si 840 cartons a horker kineblo la so biha ke claim along ka charab dun banghini atuma phan neping nang ponlo truck registration number AS01 PC 4897 Arondria Hor IMFL Arunachal Pradesh Lapen Jharkhand Adera Longki Georgie a Horkier iconic white 750 ml 100 cartons Lapen Starling Reserve B7 750 ml 100 cartons iconic white 180 ml 50 cartons Starling Reserve B7 375 ml 100 cartons Starling Reserve B7 180 ml 30 cartons Turbo Cane Beer 400 500 ml Katukavi Pangrom Pet 840 cartons Andu Kachingnang Chekatuma Panpukajan STPO Atumpensi Chiporideng Ponlo Lapen Lamhoi Pabonsi Hem Kangsam Thapon Thodlo Kachingnang Atuma Men Laki Yum Lembam Thoi Thoi Mighty Artaningan Thongke Patroxy Arong Hayal Awang Laikai Police Station Mayang District Imphal Manipura Sorlapen Inoda Bangamen Siram Gokul Chandra Mighty Artaningan Korehini Arong Terakhong Police Station Moirang District Bisnupur Manipura Sorpasi Khatkhati Police Atumpen Thanpachini Pon Bukajan Pen Sarkurube Karbi Anglong News Tamil Nadu Sai Kachong Datam Inot Borsing Tokbi Patuvi Ameke Jangpen Burbidat Theria Chikloni Phaing Koyarni Lakha Kripli Korkanti constituency ke Palo Samilang So Howard during Tirong Maker Karlitang Buratok Bilapen Kadom Terangpi Asopo Kibisi Kawe Kisung Ajoyne Apiso Solapen Asar Piaphan Kachelang Jiaphan Awar Sai Kavedet Penajok Asap Sobak Tangka Longji Minipura Apiso So Asar Piaphan Chiutikangsi Karlitang Borsing Tok Bikidam Tang Arkoy Chiklo Hempen Tamil Nadu along Ansai Kang Datun Chiaphan Pura Dunlo Non Chiklo Johnny Ta Ave Chotlang Kopia Kopai Kilang Londone Patuya Jo Sai Ki Claim along Amat Duty Pen Rumalongan Ada Por Pai Isi Apor Malom Nangle Rock Pen Ajar Potom Pen Film Langrap Petapit Adap Kati Angapor Ameke Jang Pen Burbedet Pusi Apiso So Asar Pi Adonarap Ajar Pojar Pi Pen Cheukang Juilo Non Lapo Apiso So Apayatum Adonarapatum Mekri Meklang Pen Manghu Prongsi Donanglo Non Marakisu Hobanki Kititang Bangarpum Kajawanji Apan Tektedalo Lasi Ninga Klongpen Man Kido Ninki Menai Jakong Kitenai KACCM Dr. Tilram Prong Hangapan Sikirap Johang Ponlo Ajarapidi Pensetame Nangli Neravek Tha Nili Chor Karlita Borsing Tok Biapan Kititanga Bangarpum Hemman Nangapachili Pivek Thapsi Achor Sangpi Bukila Inti Pipen Tuning Report Lapen local MSC mate KAC chairman Raju Tiso lapen team Karbi Anglong ke thikeding man kidu Karbi akhai hijan kaching hona bang phubang phiatum ansatami nang cherapang chitudun vek thapusi chuning report ta ahema sorpen ningjib samilang supen longba moniti Karbi Anglong News Forest Department asai kamalong kachoklem dona bangphu jirsong inti langke jangpen apran kidam Muniratum kithi ke jangarnia por chichini nepu asarlam thea sonsi kithi arne chichini ne lase jirsong ti kopi ko son penlone lang ki jangpen apran kidam sonsi lang pher constituency ke parlo dharamtul manik terona ro maker tinku inti laben kathe timung piatum asopo jirsong inti artaning kaning kore hini kidam tanganing kan edri forest department FBG asai kam anat Karlitang Jirsong Tia Bang Pucho Klem Dunsi Kajiranga Baguri Range Alongsi Duty Mate Asahem Tang Ponsi
Pinanganarni matening kan penta choklem dun bomlo. Bonta kedam tangarni ahut Karli tang jersong ti lapen arisang ho tumpen duty ke choklem bom apora hut kopai ke lang no pen ajok Karli tang jersong ti abang lang ke jang chokajok adi malong aprandam choy. Ing tia sang ho lang ke jang ahut ajur po dum se tamai ke pajok dun chi aphan bor I piklo. Bonta un edatlo api jersong ti abang arpom lang pen pejok det apit tebok derai se ke lang hem se tamai ponlo. Bonta daki un ilo Dipu Medical College and Hospital along le pon non pulo. Dipu Medical College and Hospital along wan lo se tamai un edat jersong ti la pula pen apran dam julo. Puthora pran ke dam ju jersong ti kititanga bangar pum wolonga maji dharam tul manik terona rong ahemalong kititanga bangar pum pale dam si ahematum manghu pronglo. Lasila bang so uso ki thinang koke tarle paminang ji pusi ahema sorotum lamthi chipek langpon. Athei anutin Forest Department asai kamalong ke claim tun atum abang ahematum aphan lam ke than palar at pusi Karli tang jersong ti ahematum pen akoi pipon. News Desk Report Karbi Anglong News. Kini labang su hotona ke ceng, labang su amen, lapen ke arong, lapen ko komentu ben si duty ke jon no, lapen ko son si bini la su hotona e pulo salam. Duty ke join abang ke amen abang ke nung kaciboy jo yau somen bang ke jersong imti, arong ke ditum dharam tul, manik teron arong, lapen alam ke po bang ke la sun lo exactly apor bang ke chini dun den itum aso ke po vega por bang ke, sitame nitum anikang sam nitum tanogang ke tamas alam ar junong lok si la sun bus nitum bang ke medical college tong dun lo. Medical college dun det pen itum kachini dama bangke halo suho DF open ASF do la pen logot guard atum do itum kachini ateng hala tunang thana teng bangke au so tum damlo duty siklam damlo duty ki claim along amatsi hala habit achilong karplung ko amatsi datum bangke telong penchon phit lo lang along lasi hala so alang along jal do pik pusigipu sita hala jal along ko het la akeng chinir hera joini salang bangun eder lo pusipu sita api ranger bang epen alam bang alam prek suda ranger bang pulo je habira chilong tawe la pen jal tawe alama bang kila tum on duty damlo telong pen sila tum thank you wan ta ho ihi par isia parai pen ha isia paraya la si theng wan boma ho la la sa thank you pon ho bang ke auso bang pulo tang ho ari sang ho tum khan ari sang ho bang hinia alo god do pesipu te pulo ne bang thangok angko ladak ne bang langki wek pen silang ko sigi putang ho la so lang royal la si la pen era ma se lang phone si pen ma si chom phit lo sigi pu anke alom so phi do pen ke ne ari ken kan claim pin mane langka be kunne de sigi pu la so joine si ari sang ho in bang lang bek thek la pen bang lang bek thek the la tum ta dam pen si rab duni phan bor ilo sta hala tum bang ta lang si jang rong lo si ranger salbani tum nang than do la pen et la tum han kerap dun la tum la hang jo jolo la si in charge bang dun lo je in charge bang ta arjulong pen si dam se kerap duni phan bor ilo la pen hala also ke jang bek non ka che ho ju also bang ke hadak se jang lo pen si thiat lo balam bang kalang li tum chini ne ta ho la si la bang hini also mar kerap dun tum hang jo ap tum han si kerap i phan bor i pen si la tum ha akoran kon lo la akora ke pon ho si nur bang aning rang bo ma phi si ta me in bang pulo je jirsong hadak si dolang hu anki non jirsong aphan kiri dami adi man ka tum chini ne der lo puwa pi sami ri lo ranger sanang thamateng bang ke 30 to 45 minutes ang bong si also kam long lo la pen long eda phiga so ke sem sabe pu sigi pu la si alam bang ki lam la tum bang first ang ko jokola bandha pon lo hadak pen ki un e si la mane ati chitang lo ar pum ke stami postmortem ka kuri ju fansi noga medical college an wan thu lo ta so phir bang ke lan be lo lam bang tangke nangli to mehin pen kopilo non ke mang ke mane la so non ka chewai ju ya la lo nilitum ahema sor mate nilitum rong si nituma ke mangke la pulo je alam ko pilo ni nitum ke hadak dudun bek ni tum chini bek be la pen ranger sar mate hala dak on the spot kalang li ta ave silasi ari sang ho bang hini ke phove ka tum hala tum han nitum investigation kuri nengji police ahin pen kera pacho hang lo cm busami em Karbi Anglong cm busami em busitame kera pacho hang ke la hen lo je inut also inut physically fit also lang ke bek thek also kuson si ang dongan dan pen ari ken kampuri repin puk nitum khoi un e la si alama bang ke la puhen lo je nitum han proper investigation nangji nitum han justice nangji nitum akemang pa nitum kachuni ngri ke la hen lo do Babu tero na hem kopi ko son pen lo ne hem me chupidat
lakhain ko ro phone ilib MSC constituency ka palo rong bong terang rong mi kar babu teron hem ko pi ko buson penlo ni por bhai nerak ke ba por malom a hemaro mi chopi laplapen bangso olong akhia dat mati paleng peri hai hui sitame mi chopon era jok ning ke oi pen nilip MSC aphan pobitro rong pi aphan neravek thapasi ninga klong pen chuning ripon puta nang pachini dun lapen an pata CM Dr. Tiliram rong hanga phan sitame neravek thapasi alang lipen chuning ripon lasinon ang ton alam kachini ji aphan alang litumalam thipende arjupon sina News Text Report Karbi Anglong Lemen babu teron rong mong terang borsali Acha kupi person ben sila da mi chodep la so kuthar na ga sabu thani ma la aso kichorege pinelo hem ke karyana bema so bang ete sukilong kendar thoi angmalang hongdamat chipanep tengni diat bon amal aso phila suki mi chodama anke arna paperi long klib asuki klibo mat arna anna mi cholalo ban khenge palong na cholalo la hem ang sa ki sienda ke chu than si thek nong pin kano forum bajiner ke ai tum hamba hamba oda nel tenge hindi ta sarpisa burata bangbe akori sumar ke the bang da bangwe la ami chu pini ke basi la person pini dum avelo la ke si room ke la sumar school kilo ni from ang ton si bang pli farmana chola lo kitab ang ton si ke kitab keng op ang ton si chola la we pin la room do ason ange langge te nang li social media ke hang pathar nang li thani ma pini ku dun do ma person tum local MC do lo son pini ke ra person do ma ke hang oh ne hele tumla school ke non ma ke ni like sonabar saita vidalopa la score ni from binin ang ton sita avidalopa to MSC pavitro rong pitame nang rap sonde me par se chening reading pangtung CM sar dalo nelita CM sar phanta me nang rap sonde me par se chening reading